Putain. Ah merde. Bon, Rain Today, tu t'es planté. Ah. Ah, putain. Je vous montre. Je sais pas si on voit grand chose, mais bon, voilà. Je suis trempée. C'est dommage, j'étais presque arrivée. J'ai joué et j'ai perdu. Bon, on va attendre que ça se calme un peu, hein.